wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ala dinati sholih wa ala kulli ma nafsalafuna salihun ila hadratin nafsa Muhammadin salam wa ala ruhi jami'i masyaikhina wa ba'ina wa ustadina wa khususan Syekh Muhammad bin Abi Bakar muallif hadal kitab nafa'ana Allah bilumihim birakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid dharain amin. Qala fasaqatat Fatimah radhiyallahu ta'ala anha ala wajiha wa hiya taqulu al-wailu liman dakhalan naro fasami'a Umar radhiyallahu ta'ala. Kala ngendika sapa rawi. Melanjutkan cerita ya. Yang bercerita itu Abu Hurairah. Abu Hurairah. Wa ruwiya anil Mughirah bin Syu'bah. Fasakotot. Ketika mendengar cerita Nabi ya kemarin tentang bahwa ada tentang neraka itu ya. Berarti neraka itu ada 70.000 gunung. Tiap pintu neraka ada 70.000 gunung. Di 70.000 gunung itu tiap gunungnya ada jurang yang terbuat dari api. Gunungnya gunung dari api. Tiap gunung itu, satu gunung itu ada 70.000 jurang dari api. Setiap jurang itu pokoknya serem lah ya. Serem. Tentunya hingga ada 70 juta peti dari api. Pokoknya di setiap petinya itu banyak bermacam-macam atau 70 juta macam siksa. Makanya di sini angka 7 itu dibuat sesuatu angka yang tidak terbatas. Artinya tidak terbatas bagaimana? Ya mungkin kita melihat kalau seperti begini, 7 hari. Hari itu ada berapa? 7. Cuman namanya saja yang 7. Dari Senin, Selasa sampai Ahad selesai. Cuman namanya 7 ini. Kalau dihitung hari mulai dari Ramadan sampai sekarang sudah tidak terhitung gitu maksudnya. Kayaknya mana tok 7 hari. Makanya Allah itu menciptakan langit dan bumi 7 hari. Ini namanya tok yang 7 hari. Quran juga sab'un minal masani. Qiratus sab'ah. Cuman 7, ada 72 golongan. Itu cuman 7. Tapi banyak lah intinya. Kalau 7 itu intinya banyak. Bahkan tidak terhitung. Setelah Fatimah mendengar itu, fasakotot Fatimah, moko gugur opo Fatimah radhiyallahu ta'ala anha ala wajiha, ingatasi wajahnya Fatimah. Maksudnya fasakotot ala wajiha itu menundukkan kepala, sedih, menundukkan kepala ketika diceritakan tentang keseraman, kebedihan siksa neraka. Siti Fatimah menundukkan kepala. Wahia hale utawi Fatimah takulu iku ngucap sapa Fatimah al-wailu utawi cilaka. Al-wailu utawi cilaka liman kadhe wong dakhala kang mlebu sapa man an-naroh ing neraka. Kata Fatimah, celaka wongku monoreng masuk ke neraka. Ingat-ingat ini kalau kalian mau melakukan dosa,
bukan mau, maksudnya kebetulan kok ada dosa enak itu, maksudnya kalian harus mengingat apa, siksaan-siksaan itu. Kalau anak-anak santri kan yang dilihat cuman innallaha ghafurur rahim, yang diingat hanya ampunan Allah. Bahaya itu. Di kitab Wasit Mustafa memang begitu. Ketika orang ini hendak melakukan dosa, setan itu berbisik. Di Wasit Mustafa itu, setan itu berbisik, innallaha ghafurur rahim. Santai kawan, bila kelakonin Allah itu maha pemaaf, maha pengampun. Itu bisikan setan itu. Makilah arba ayat. Wila nang jonang kawan misalnya. Oh, Allah itu gampang atau mana? Nah, dia lero gampang. Bahaya itu. Ya, pasami ya. Moko mireng kalau kita mendengar. Sapa Umar radhiyallahu taala anhu qala. Dawud sapa Umar ya laitani kuntu kabshan li ahli fadhabahuni. Ya laitani he menawa ingsun. Laitah dengan la'allah itu punya kesamaan makna ya. Cuman kalau laitah itu mengharap sesuatu yang tidak mungkin. Andai saja saya jadi bintang misal. Andai saja saya setampan Ritik Roshan misalnya. Itu pakai laitah, berandai-andai. Kalau la'allah itu berandai-andai yang apa? Kalau kita usaha bisa tercapai. Semua berandai tuh andai saja saya punya mobil. Itu kan bisa kita. Itu bedanya laitah dengan la'allah. Itu sama dengan apa? Sama-sama saudaranya inna. Tarfa'ul ismah wa tansibul khabar. Ya laitani menawa ingsun kuntu iku ono sapa ingsun. Makanya ada khabarnya ini ya. Meskipun ada ya munadanya. Ya laitani. Jadi munada itu kalau digabungkan dengan laita itu aseroh itu. Aseroh. Jangan kok lambe. Daerah maksudnya. Melekar kastan roh. Itu pakai munada itu. Ya laitani. Menawa ingsun kuntu iku ana sapa ingsun kabesan iku dadi wedhus. Li ahli maring keluarga ingsun. Fadzabahuni moko beleh sapa ahli ni ing ingsun. Wa akalu lan mangan sapa ahli lahmi ing daging ingsun. Wa farroku lan misah-misah sapa ahli a'dha'i ing anggota badan ingsun. Wa mazzaku lan nyuwek-nyuwek atau memecah-mecah idhami ing belung ingsun. Walam asma lan ora krungu sapa ingsun bizikri jahannamah ini isim ghair munsharif ini isi malam itu bisa nama tempat, nama orang, nama waktu, nama keadaan. Jahannam ini nama tempat dan wazannya seperti wazan fi'il. Jahannam tafa'ala. Atau bukan bahasa Arab bisa jadi. Bidzikri jahannam kelawan nutur jahannam atau kelawan ceritane jahannam. Tentang Abu Bakar ketika mendengar seremnya, pedihnya siksa neraka, dia berharap mondaya ngerti mbi ya maksudnya mau dadi mbi so mamae paten beli kemudian ekakan mereka kan ya pecel dagingnya sate beri kakan ndak remak bae cuman tidak sepedih yang siksaan yang ada di neraka. Itu Abu Bakar. Fa aqbala moko madhep sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu wa huwa hale utawi Abu Bakar yaqulu
Iku tadi Umar ya. Sekarang Abu Bakar. Tadi Umar. Menencang Umar angor angor dadi mbik engko. Make tangabe ya beli terus kakaknya masak berengoreng tapi tidak sepedih yang ada di neraka jahanam. Sekarang Abu Bakar. Gimana kata Abu Bakar? Wa huwa ali Abu Bakar ya kudu iku ngendika sapa Abu Bakar. Ya laitani menawa-nawa ingsun. Kuntu iku ana sapa ingsun ta iron dadi manuk. Abu Bakar anggur dadi manuk. Fil mafawizi kang tetep ing dalem pira-pira alas. Akilu kang mangan sapa ingsun asamaro ing buah-buahan wasyrobulan ngombe sapa ingsun minal anhari saking pira-pira banyu kali wa lan ngungsi sapa ingsun al alsona ing pira-pira pang beberapa ranting. Alson itu ranting minal asjari saking pira-pira wit. Jadi ranting pohon. Walai salan ora ono iku alaya ing ngatasi ingsun hisabun opo hisab. Lumun dekinya giknya mana dadi manuk. Make tandi ibungko pindah dari pohon ke pohon yang lain. Ngakan buan sebadana aing nginum aing songai sebadana tapi ku aku ketika mate tehi hisab. Tidak ada hisab. Wala adzabun lan ora ono siksa. Walam asma lan ora krungu sapa ingsun bizikri jahannam kelawan ceritane jahanam. Bente siksa mun dadi manuk. Ya karep. Siksa. Meskipun tadi bungkoh rumah berpindah dari pohon ke pohon. Akabai apa yang mana? Lebun manuk kan. Kebai lebun tapi ku aku teh hisab. Tuma kharaja moko nuli metu sapa Ali. Sayyidina Ali karamallahu wajah wa huwa la utawi Sayyidina Ali yaqulu iku ngendika sapa Ali ya laita ummi. Duh menawa-menawa ibu ingsun. Lam talit iku ora ngelairake sapa umni ing ingsun. Wa ya laitani lan menawa-menawa ingsun. Mituh iku mati sapa ingsun sobiyan hale umur bocah. Maksudnya kok nambah minta mati ki bayi ini lah maksudnya. Wa ya laitani kuntu hasyisan. Lan do menawa ingsun kuntu iku ana sapa ingsun hasyisan iku dadi suket. Akalat ni mangan ing ingsun albahaimu apa kewan raja kaya. Wa ya laitani lan menawa ingsun asibau iku dadi pira-pira hewan galak. Mazakot kang nyuwek-nyuwek apa asiba lahmi ing daging ingsun. Walam asma lan ora krungu sapa ingsun bizikri jahannam kelawan ceritane neraka jahanam. Kalau kata Sayyidina Ali, udah ada matang bumi lahir lagi kok lambat. Minta mati ki bayi. Kok cek dadi reba ku taring nyaman. Ekakan bi embi, ekakan bi sape, ekakan onta. Atau kok dadi hewan liar sekalian. Bi orangnya tangkap terus ekakan tang daging. Tapi tandi tanggungan di akhirat dan tidak mendengar pedihnya siksa neraka jahanam. Semua sahabat begitu. Saking seremah ketika mendengar cerita neraka. Tsumma kharaja Salman. Nah, sekarang Salman Al-Farisi yang dimaksud ya. Radhiyallahu anhu. Nahwa bakiin ing dalem arai baki. Baki itu yang kuburan itu ya.
Beke itu apa? Yang mungkin sekarang itu menjadi pemakaman orang muslim itu ya, Baki itu ya. Nahwa bakiin ing tuma kharaja moko nuli metu sapa Salman radhiyallahu anhu metu nahwa bakiin ing arai kuburan Baki. Jadi dia keluar ke Gunung Baki Gorkot. Gorkot namanya ya. Bi wa huwa hale utawi Salman wadi uyadin iku wong kang deleh tangane. Wadi uyadihi iku wong kang deleh tangane Salman ala roksihi ing ngatasé sirai Salman. Jadi dia ketika menuju Baki mendengar cerita itu dia begini. Aduh, wa hale utawi Salman yunadi iku ngundang sapa Salman bi a'la sawatihi kelawan luwih banteri suarane Salman. Nah, ini jenis munada ya, jenis munada untuk asroh. Wa dan ha. Wa bu'da safaroh. Wih atuh men lungo ingsun. Aduh atuh men lungo ingsun. Kalau di kitab Nahwu itu dicontohkan zohrun. Zohrun itu punggung ya. Jadi wa zohroh tang tengah deh. Wakil latazada duh titike sangu ingsun. Fi safaril kiamat ing dalam perjalanan menuju kiamat. Kata Salman ketika mendengar cerita tentang jahanam, dia tidak berandai-andai seperti sahabat lain. Cuma begini, aduh, tang sangu ki didik ini menuju kiamat ini. Perjalanan ki jauh berarti. Tidak selesai di kematian, tapi setelah kematian kita masih banyak perjalanan. Sumalakihi mokonuli ketemu ing Salman sopo Bilal radhiyallahu an. Faqala Bilal berkata, ma utawi opo li iku kado ingsun. Aro kan ningali sapa ingsun ing sira ya Abdullah hamba Allah. Ya Abdullah Abdullah bagian hale nangis hazinan tersusah. Aduh mun kakek susah Salman, tapi nyambut Abdullah ya, maksudnya Abdullah itu sebagai hamba Allah. Kakek boy susah Salman sebagai sahabat Nabi terdekat Nabi. Kakek boy susah boleh kok. Apa sih kok ini? Kola dawuh sapa Salman. Alwailu tawi celaka li iku kadu ingsun walaka lan kadu sira ya Bilal in kana lamun ono apa masiru nanggon balik kita. Lamun ono apa masiru nanggon balik kita. Ba'da lubsil qatni ing dalem sakwuse nganggo kain. Kalau sekarang cotton ini terkenal dengan kain katun ya, maksudnya pakaian bagus. Lubsil qatni wal katani lan sutra. Nalbasuh iku nganggo sapa kita min maktu atin niron saking pira-pira tugelane neraka. Celaka kok ben ngagiri Bilal. Sekarang kita ini memakai pakaian-pakaian bagus, pakaian sutra, kain katun, kain wol, kain bagus-bagus. Gimana jadinya kalau setelah kita memakai pakaian bagus, besok kita memakai pakaian dari api neraka. Kola dawu sapa falman falwailu muka utawi
kerusakan atau cilokoli iku kadu ingsun wala kalan kadu sira ya Bilal ingkana lamun ono apa masiruna nggon balik kita atau mongso balik kita karena isim zaman isim makan ya bisa tempat kembali kita atau waktu kembali kita ba'da mu'anaqatil azwaji iku ing dalem sause ngerangkul pira-pira bojo bini langar bini setia itunya bini sekema wibi kita saya dulu nakrono moko gandeng sapa kita ngancani ngerangkul sapa kita ma'asyaitani sertane setan fil aglali ing dalem pira-pira belenggu ya remba itu nyebaban yang bini karena ini sensar disandi wini desa ben bini satu wadah seben bini sengoda desa ben sengodan boleh itu nyedeng itu do remi akhirat pas saya geluk cuma setan dan dengan segala siksaannya apolong bi setan alwailu tawi ciloko li iku kadu ingsun wala kalan kadu sira ya Bilal iza sakina lan nika ibni sakina ya sukina mabni majhul maksudnya sukina dan umbeni sapa kita baca kitab begini harus peka entah peka ya baca dan badan iza sukina mabni majhul karena kalau dalam siksaan itu untuk mengungkap siksaan itu tidak ada fa'ilnya gitu. Makanya dibuat mabni majhul iza sukina nalikani den umbeni sapa kita min hamimiha saking banyu panasi jahanam hamim ya. Bukan hamim-hamim yang hamim memang hamim itu artinya air panas dari jahanam itu hamim jamaknya hamaim tapi hamim yang dibuat nama itu hamim di awal surat itu hak dengan mim itu bukan hamim yang ada iyanya itu kalian nulis so panasku so kalian nulis nyaman hamim apa pegaya beri iya ngatakan hamim keliru kalau nama orang yang hamim itu ya hak dengan mim itu sama dengan Yasin Toha Hamim itu memang apa ya itu nama lain dari Nabi memang kalau itu Hamim Toha Yasin makanya berada di awal surat tapi tak usah nyamai alif lam mim menandiana tak usah itu bukan sekedar awal surat tapi memang nama-nama nabi salah satunya Toha Yasin dan Hamim itu ya, beda dengan Hamim ini kalau Hamim ini air panas yang terbuat dari neraka wa ut'imna lan den paringi panganan sapa kita min zakumiha zakum kan ada ya di apa namanya di apa surat waqiah tadi itu ya tentang zakum itu min zakumiha saking buah-buahan zakum jahanam zakum itu nama buah-buahan jadi orang di neraka itu minumannya itu namanya hamim makanannya namanya zakum kalau hamim itu adalah air yang mendidih yang terbuat dari timah setengah air setengah tembaga yang baunya busuk kalau zakum itu buah-buahan yang ada di neraka ada ulama yang mengatakan bahwa ketika makan buah-buahan itu bisa makan kita juga maksudnya penduduk neraka ya, semoga alhamdulillah ya semoga kita dijauhkan dari siksa api neraka itu tentunya bukan cuma dengan doa tapi dengan usaha kita dengan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah wa hukiya lan den critakake Al Mansur
saking Mansur bin Ammar radhiyallahu taala anhu. Qala dawuh sapa Mansur bin Ammar. Kuntu ana sapa ingsun nazilan iku wong kang leren. Fisikatin ing dalem dalan min sikakil kufati saking pira-pira dalan perkampungane tanah Kufah. Jadi dia sikah itu jalan ya, cuman bukan jalan raya tapi jalan kampung. Fi hajjatin ing dalam haji. Hajjatuha kang haji sapa kok haji? Oh iya. Fi hajjatin ing dalam suatu hajat. Ing dalam suatu hajat. Hajjatuha kang hajat sapa ingsun ha ing hajjatin fi lailatin ing dalam famaditu moko liwat bukan maditu ya. Apa fil madinya? Madho ya. Famadaitu moko liwat sapa ingsun fi lailatin ing dalam bengi zulmaah kang banget petenge. Fi hajatin ing dalam hajat li maring ingsun. Jadi dia ini ketika melakukan perjalanan dia mampir. Nazilan itu mampir ya. Nazilan itu mampir di perkampungan sekitar Kufah. Kemudian dia ingin nekani hajat ya. Ketika malam itu zulma cek petengah. Kemudian faidan moko tumadaan ana utawi ingsun marortu iku liwat sapa ingsun fi manzilin ing dalam omah min manazilha sanging pira-pira omahe Kufah. Maksudnya di beberapa rumah di kampung Kufah itu saya lewat di suatu rumah. Pasami itu moko krungu sapa ingsun fi jawfil laili ing dalam tengah wengi qailan ing wong kang ngucap. Saya mendengar seorang berkata pada tengah malam ini ya. Yaqulu kang ngucap sapa qail. Ucapannya begini. Ilahi. Do pengiran ingsun. Ini doa ini ya. Doa ketika tengah malam. Bi izzatika. Kelawan mulyani panjenengan Tuhan. Sifat ya. Bi izzatika. Kelawan sifat mulyani panjenengan. Wa jalalika. Lan sifat agungi panjenengan. Ma'arudtu. Ora karep sapa ingsun. Ora karep sapa ingsun bimaksiati kelawan maksiat ingsun. Khilafaka ing nulayani panjenengan. Wa ma kuntu lan ora ana sapa ingsun lakah kadue panjenengan indal maksiati ing dalem nalikane ngelakoni maksiat jahilan iku wong kang bodoh. Katanya, ya Allah, saya itu sebenarnya tidak ingin mengingkarimu dengan melakukan maksiat. Dan saya ketika melakukan maksiat bukan dalam keadaan bodoh. Bukan karena kebodohan saya. Artinya saya tahu itu maksiat, tapi kok lakoni. Tahu kan? Iya. Kan lakoni. Nah, tapi kenapa? Walakin tetapi ini khoti'atun kekeliruan. Walakin khoti'atun tetapi ini kekeliruan.
Aradtu kang anyar, aradot ya, aradot kang anyar teko apa khotiah li kadue ingsun wa gharani lan mbujuk ing ingsun apa sitruka aling-aling panjenengan, aling-aling panjenengan, aling-aling panjenengan al sitruka al markhiyu kang den lembreake alaya ing ngatasi ingsun. Jadi tapi karena kekeliruanku dan karena apa ya, bahasanya kalau orang tauhid itu apa, tirai, tirai. Jadi ada tirai penghalang antara makhluk dan kholik ini yang menyebabkan kita melakukan eh, melakukan kesalahan. Artinya ya bukan menyalahkan Allah ya, cuman karena kita ini tidak bisa melihat Allah, kita ini apa ya, disibukkan dengan dunia, kita ini ada satir antara kita dengan Allah, meskipun Allah ada di mana-mana tapi kita tidak bisa melihat, dan itu yang menyebabkan kesalahan kita, menyebabkan kita tertipu akan dunia. Wa anani lan nulungi ing ingsun alaiha ing atase khotiah syakawati apa cilaka ingsun. Fakta ham tumeka nyemplung sapa ingsun. Fakta ham tumeka nyemplung sapa ingsun. Fil maksiati ing dalem maksiat bijahli kelawan kebodohan ingsun. Intinya karena Allah aku banyak alasan lah melakukan kesalahan itu ya. Intinya ada cek geleran lah. Saya melakukan ini karena ini wadul kepada Allah, karena ada wagorani sitruka, karena ada apa wa'anani alaiha syakawati faktahamtu nyemplung fil maksiat bijahli fal'an moko ing dalam sakniki arju ngarep sapa ingsun min fadlika saking anugrahi panjenengan, saking anugrahi panjenengan, saking anugrahi panjenengan, memohon karuniamu anta qabbala ing yen to nerami, ya kalau bahasa biasanya nerimo, tapi karena kepada Allah ya, ing yen to nerami panjenengan uzri ing alasan ingsun, udur maksudnya ing alasan ingsun. Fa illam takobbal, oh fa illam takbal, lamun ora nerami sapa panjenengan uzri ing uzur ingsun, uzri ing uzur ingsun bahwa tulu huzni moko duh dawa susai ingsun fil azabi ing dalem siksa. Katanya maka terimalah atau mohon ampun ya, ampunilah segala kesalahanku ini, terimalah alasanku ini. Maka jikalau engkau tidak menerima alasan ini, sungguh siksaan ini terlalu panjang bagi hamba. Ilam tarhamni lamun ora
welas panjenengan mok lamun ora melasi ya tarhamni ora melasi panjenengan ing ingsun palamma sakata moko semangsani meneng sapa qail. Jadi ketika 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 doa seumpam panjenengan tak beles ya, madura seumpam panjenengan tak aparing kebelesan de abdine ya Allah mandek ya, mandek dalam masa kata moko semasane mandek sapa qail korok tuh moco moko moco sapa ingsun ini maksudnya Mansur ini ya Mansur jadi ketika dia mandek berdoa Mansur yang lewat tadi itu kan mendengar kok mandek nah, jadi Mansur ini membacakan alaihi ingatasi qail ayata ing ayat iki min kitabillahi saking kitab Allah ayatan ing siji ayat min kitabillahi taala saking kitab Allah ayate ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nas wal hijarah wa iddat wal hijarah alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ini kalau tak salah ini ya apa hampir juz 29 itu. Apa hampir juz 30 ya tahrim itu. Pokok hampiran menginjak juz berikutnya. Yang cerita tentang malaikat itu. Ya ayyuhalladzina amanu wong akeh amanu sing padha iman sapa ladina ku ngrekso sira orang beriman ngrekso sapa sira anfusakum ing awak dhewe sira jadi memang wasiat itu untuk diri kita sendiri dulu ya wa ahlikum lan keluargane sira jaga naron saking naron ing neraka wa kuduhal lan kang utawi urupane nar urupan itu bahan menyalanya itu bahan baranya api kaju namun cang masyhurna annasu iku manungsa jadi kaju neraka itu wong kita kan berber kan di kaju dan kaju itu neraka adalah manusia wal hijaratu lan pira-pira watu senyogus apa alaiha iku ing ngatasé nar senyogur ya malaikatun utawi malaikat nah, malaikat senyogur jadi manusia sebenarnya maksiat setelah tobat naudzubillah ya jadi malaikat itu kebe esoku aki gitu kadang kita ana tanah kan budi nah, kan kajune sobat lho joreng ya betul ya malaikat senengku malaikat sudah ada mah ghilazun kang kasar ini yang terkenal malaikat setak teman senyum ya itu makanya senyum banyak senyum syidadun kang ruso bahasa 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 Jawanya ruso itu tegas itu ya tegas kasar keras kata benda kantok tak halus sekali benda kantok cuman layak sunnah ora tahu duraka sapa malaikat tak teman dreka Allah ing Allah ma ing barang amarahum kang merintah sapa Allah ing malaikat wa yaf'aluna lan ngelakoni sapa malaikat ma ing barang yuk maruna kang den perintah jadi malaikat senogu ini seneguk manusia seksi ini adalah malaikat sekasar lagar kasar tak tahu malaikat dalos keras kasar tak bendangan tok monakade mungkin ngibu orang itu deng dredeng mungkin ya gampang lagi benteng lagi pokoknya tak halus sekali gambarannya seperti itu cuman malaikat ini tidak pernah
mengingkari Allah dan tidak pernah dan selalu melaksanakan yang diperintah oleh Allah. Fasami'tu. Ketika Mansur bin Ammar ini membacakan itu, kata Mansur, fasami'tu mongko krungu sapa ingsun. Soihatan ing jeritan, sadidatan kang banget. Wadot jatan lan gemuruh. Gemuruh itu apa ya? Gaduh itu. Cereng. Aduh. Ini mendesah ya. Soihatan itu acereng, bukan mendesah. Warokatan lan apa aguli gini bahasa Jawa bener ya, harokatan lan obah sumasa katat mongko nuli meneng opal harokatu obah itu. Jadi selain acereng ding seorang robo mungkin abu gelubukan nih lah loh, tiba-tiba terdiam walam asma lan ora krungu sapa ingsun ba'dah ing dalam sausi sayhatan syadidah hisan ing swara. Pagoda itu mau nekani sapa ingsun hajat ing hajat. Ya pokok nekani hajat ya. Kita tahu lah nekani hajat itu apa kemi apa ada ya. Sumaroja tu moko balik sapa ingsun la maudhi'i maring panggonan ingsun. Falasbah tu moko semangsani manjing isuk sapa ingsun. Rojak tu moko balik sapa ingsun fi madraji ing dalem ing dalem Falama asbahtu moko semangsani manjing isuk sapa ingsun. Rojak tu moko balik sapa ingsun. Fi madraji ing dalem dalan ingsun. Jalan yang dilewati tadi malam itu. Faidan moko tumadaan. Jadi kalau dibaca lengkap itu moko nalikani rojak tuh. Jadi faidan itu tanwinnya itu dinamakan tanwin iwat. Tanwin iwat itu adalah pengganti dari kalimat atau jumlah yang dibuang. Itu jenis tanwin. Karena ada tanwin tankir ya. Kalau tanwin tankir itu tanwinnya isim nakiro. Nah, kalau tanwin iwat ini ada tanwin tamkin, ada tanwin tankir, ada tanwin iwat, ada tanwin satu lagi, pokoknya ada 4. Nah, kalau tanwin iwat itu tabyin mungkin. Kalau tanwin iwat itu pengganti dari jumlah atau kalimat yang dibuang. Asalnya idza roja'tu. Roja'tunya karena sudah ada di depannya ini maka dibuang. Dijadikan tanwin faizan. Bisa dimaknai moko tumadaan atau kalau makna panjangnya moko nalikani balik sapa ingsun ana utawi ingsun asma'u iku krungu sapa ingsun bil buka iklawan suara nangis. Ketika lewat di jalan yang tadi malam dia lewati paginya itu dia mendengar suara menangis. Wa raaitu lan ningali sapa ingsun ana ing menungso yu'azzi hale takziah sapa ba'duhum sebagian nas. Ba'don ing sebagian. Jadi takziah itu mulai dari dulu ada ya. Faidan, nah kayak ini lagi. Awalnya aslinya idza raaitu. Karena raaitunya sudah ada di depannya, maka faidan. Intinya faidan ini adalah kalimat yang dibuang itu adalah keadaan sebelumnya. Gampang nih tadinya. Faidan moko tumadaan. Ajuzun kabiratun. Utawi wong apes. Kabiratun kang tuwa. Wong wedok ring kalau
kalau ada kata ajuzun itu, kabirotun itu berarti kabirotun itu reng tuh bini. Ajuzun itu apes. Maksudnya reng tua setandi papa. Kalau seperti Elizabeth itu bukan ajuzun. Dia memang orang tua biasa. Tapi mampu. Kalau ajuzun ini apa ya? Reng tua seapes ya. Tandi papa. Lemah. Wong wadon tua ajuzun kabiratun utawi wong wadon tua tabeki iku nangis. Sopo ajuzun kabiro. Wa iza lan nalikane hiya utawi tabeki utawi ajuzun kabiro umul mayiti iku ibu mayit. Oh ternyata bener yang bini nangis, ternyata ibu orang semate. Wa hiya utawi ajuzun kabiro takulu iku ngucap sapa ajuzun kabiro la jaza muga ora bales sapa Allah taala ko ilabni ing wong kang ngandani wong kang mateni anak ingsun. Kotilah ini ya. Jadi pandangannya dia dikira dibunuh orang tadi malam gitu. Kotilabni khairon ing kebagusan. Tala kang moco sapa kotil ala beni ing atase anak ingsun ayatan ing ayat fiha ing dalam ayat iku ing dalam ayat zikrul azabi utawi ceritane siksa. Jadi ketika Mansur ini lewat dia cerita tuh sebini itu orang tuanya nangis moga-moga ya Allah tak beri kebagusan sekali orang semateen tangan anak. Jadi jelas mati anak ternyata orang semacam ayat malam yang membaca ayat tentang pedihnya siksa sehingga dia menjerit karena mendengar ayat pedihnya siksa itu dia menjerit sehingga meninggal. Wa huwa hale utawi ibni ko imun iku wong kang ngadeg atau wong kang qiyamul lail lah ya. Yusolli hale salat sapa ibni. Palama samiaha moko ing dalam semangsani krungu sapa ibni ing ayat. Moko semangsani krungu sapa ibni ing ayat. Fa'azumah zalika indahu fakhorro mayyitan. Palama sami'ah moko ing dalem semangsani krungu sapa ibni moko semangsani krungu sapa ibni ayat ing ayat fa'azumah moko ngagungake apa zalik mengkono ayat indahu sandingi ibni fakhorro moko njungkel sapa ibni mayyitan hale wong kang mati. Jadi ceritanya begini, tadi malam itu anak saya itu sholat malam. Ketika sholat malam berdoreng semacam ayatnya dari luar. Ketika dia berdoa berdoreng semacam ayat tentang pedihnya siksa. Ketika suara itu semakin dikeraskan suara ayat itu, maka anak saya itu jungkel. Apa jungkel? Robo. Pas mati. Kolah. Padahal yang saya ceritain di orang yang semacam ayat ini, Mansur ini yang baca ayat. Kolah moko ngucap sapa Mansur faraituhu. Kolah moko ngucap sapa Mansur faraituhu moko ningali sapa ingsun ing ibni tilkal lailati ing dalem mengkono bengi fil manami ing dalam tur ingsun. Di Mansur ceritain saya tadi malam bermimpi tentang anakmu. Dari Bi Mansur. Fakultu lahu lan ngucap sapa ingsun lahu maring ibni ma ing apa fa'alallahu
ngelakoni sapa Allah bika kelawan sira. Qala jawab sahib beni. Fa'ala bi ngelakoni sapa Allah bi kelawan ingsun ma ing barang fa'ala kang ngelakoni sapa Allah bi syuhada'i badarin. Kelawan koyok mati apa? Mati syahide wong kang perang Badar. Jadi cerita ibu kok malam kami nang kami temu kok tanya ki ketika kakek mati di Allah beri apa? Dia jawab, saya diperlakukan sebagaimana orang mati syahid di perang Badar. Cang Mansur. Tapi ini benar-benar cerita ya. Kalau aktivis yang dengar ada paling kena cerita ini tak kok iki krimbung dah tak pakai deh kiri ke orang kan cerita. Ndak, ini bener ceritanya. Kultu. Kultu ngucap sapa ingsun. Pakai fakola mukale kaya apa? Mak bisa katanya. Kok bisa? Kola. Ngucap sapa ibni li annahum krono sak temeni syuhada kutilu den pateni sapa syuhada bisuyu fil kuffari kelawan pira-pira pedangi wong kafir. Wa kutiltu lan den pateni ana tegese ingsun. Wa kutiltu lan den pateni sapa ingsun ana tegese ingsun bisaifil ghaffari kelawan pedangi Allah kang Maha Pengampun. Nah, kata siapa? Mansur lanjut cerita, mak bisa kaki diperlakukan sebagaimana orang mati syahid katanya. Ya, orang mati syahid itu dibunuh dengan pedangnya orang kafir. Sedangkan saya yang orang semate itu dibunuh dengan pedangnya Allah yang Maha Pengampun. Dibunuh dengan ampunan Allah. Maka ketika saya mati, alhamdulillah mendapatkan ampunan Allah, kata si anak ini. Jadi itu sekilas tentang pedihnya siksa api neraka dan beberapa contoh orang yang mendapatkan pintu maaf di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita dan percuma kalau kita ngaji kalau tidak merubah sikap kita. Sebenarnya begitu. Cuman jangan sampai doa apa ngaji lo percuma. Kita tak ngaji, jangan. Kalau kata para ulama itu ya tetap ngaji lah meskipun tidak ikhlas, meskipun belum bisa merubah sikap kita. Lambat laun pasti orang Kristen saja sekedar mendengar ayat tiap hari itu bisa mendapatkan hidayat, apalagi kita yang notabene memang Islam sejak lahir. Semoga mendapat hidayah dan mengubah perilaku kita sehingga kita mendapat ampunan dan maaf dari Allah Subhanahu wa taala dan dijauhkan dari neraka Allah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna